Shalom, jelas selamat hari Minggu madi kita salhukna. Ta mulai minggu ta sadarion, ta puji Tuhan ta san buku ede nomor 10 ayat sada 1 ayat 3. Mar hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopalangi dohot taroon. Amin. Martua do halak na manao di pangujunan, ay dung tau siat pangujunan ni, jalo onda do tupal hangoluan, na di pinarbaga-baga ni Tuhan ni tuakka na holong roha di ibana. Haleluya. Martamiak kita, ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, jala para si roha, hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangiro hami tuho,
Sai lehon asini roham mangurai rohanami jala sodangi rohanami marhite-hite todim asalam tinggal hon hami nasa dosa nami jala hati goran hami hatam nabadiai sai payan hatam di bagasan rohanami asa marparbue na dengan hami diupangido hami salhu na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita patik ni dibata di minggu tasadarion imasian Heber bidu tolu ayat 10-12 songonon madi dokna matahon hamuma alia kadongan sutung terdapat manang ise sian hamu rohana jahat naso porsea na manudali debata na mangului atong rak mangidogugo mahita tu adopan ni debata lau mangulahon na hobbar tu patikna ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobbar tu patikni. Amin. Mari dehita. Tatopo timalo sa tanagodangi tuado pani debata ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang dialau mohon rohami dah hamatian ni pardosa mulak panian parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana ido pinangido ni roham alani i ubahin dipangido hami sai sudati matoro-torum asa una mangonai betu hami sai sesa dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargogoi hami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tuhasisani dosa songon oddo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosam jalo nunga dilojai ho ahu marhite-hite sian akka hajahatonmu ahu tutu ahu sadiri manelesai akka pangalosim alani hadirioku jaladang behu paingot-ingot akka dosam hasangapo mari dibata na digijang. Amin. Mare dehita.
Epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di Matius bidu onom, ayat 25, rodi ayat 34, tajahama marsikap sori. Alani ido ubahin na hudok tu hamuna, unang holsohon hamu hosamuna, sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari para biton, daum mangat daging sian para biton. Isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo saas tagajangna anggo tung sian pakol sohon ni rohana. Ahu madok tu hamuna gari si salomo uju di bugarandan di hasangapon nai ibana gari somamake songon bunga-bunga sada. Atong unang mahol sohon rohamuna madok, ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama parabiton nami. Sai jumulo maluli hamu harajau ni debata, dohot hati goranna, dungi tabahonon na do sude aka odeng tu hamuna. Ima sahatna, martua mana tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mare dehita. Tidak ko mahaporsiaw tayo songon ni tidak ko ni dongata sa haporsiaw disadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangi do tanoon au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tidugon ni si Maria nagabe-gabean santo di porbadia adoran suhabubungan ido tuhata na tumaon na birni di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibadah di hau pinarsila na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo kahudul tu siamu di debata amanai pargogo na suatu dosani isima imana pa imamula sogo tu tano manguhumi halak na mangolu do na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada hurian nabadia hurian hatopan halak Kristen hakka nabadia doho dihasani dosa doho dihatai nama dok
Ula mangulu dosa gini hala nang mate. Doho di hanguluan na sora sudah. Amin. Tapi makor puji-pujian sian punguan Ina Maria.
Tapi gema titing nama sa di huriata sebagasan samingguan. Tikting di minggu ta sadarion, sada Romawi, goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu saplopak dung trinitatis, dohot topik minggu, debata pai baruhon ngolu ni bangsona. Romawi 2, nama ragam. Sada, tikting parbagason. A, tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, David Krisman mangaratua purba, anaknya Mang Ramli purba, dohot inang Rospita sihite, ruas ni GKPA Depok, Resort Jawa Barat. Dohot oroanna, Sela Marcelina Manik, boru ni Amang Nelson Manik, dohot inang Tiur Mamangusong, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik Walu. Nunga majalo partupolon na di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon di patupa ima hari Sabtu 27 September 2025 di GKPA Depok, Resort Jawa Barat, masuk pukul siawi. B. Tikting na perjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Leon Jonathan Nahapun, anak niamang Dosmansius Nahapun, dohot inang Arlina Barus Nahinan. Ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik 10 Sada. Dohot oroanna Sindawati Libong, boru niamang Rasman Libong, dohot inang Noria Pakpahan, ruas ni HKBP Simal Lopuk, Resort Laihole. Nunga majalo partupolo di hari Sabtu 20 September 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon di patupa ima hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masuk pukul sia. 2. Ruas Napidda. Mamuk Kasadarion, Minggu 21 September 2025, nung ngapidda ruas ima keluarga. Hari Roni Pasus Yahaan, inang Maris Mados masih tanggang. Rap dohot sahalaki anak konasida, sianwik saplonom, sada 5 opak sada, pidda tuhuria HKBP Delta Mas, Resort Cikarang. Patoluhon, retreat week 25. Hari Sabtu, dohot satu hari Minggu tanggal 21 September 2025, ruas week 25 nek patupahon retreat maringanan di Pilaga Mala Cisarua, Bogor. Imanani luhon ni inang bibal pro bertauli hutauruk, dohot perhalado week 25. Sai diramoti Tuhan maulaoni bain sangap di Tuhatta. 4. Retreat week 20 tolu, hari Sabtu satu hari Minggu, 27 tanggal 20 September 2025, ruas week 20 tolu naik patupahon retreat, maringanan di New Karwika Hotel and Resort, Cisarua, imanani uluhon yamang pendeta, Sardono Siburian STH, dohot perhalado week 20 tolu. Sai diramoti Tuhan maulaoni bain sangap di Tuhatta. 5. Pelean tu Resort. Sadarion Minggu 21 September 2025, di Sude Parmingguon, tapatu pado papungu peleat duk sipul jamita tujolo, marhite amplop, ima lau haporluan di HKBP Resort Tangerang Kota. Onom, tender aoning dohot kanopi. Hobbar naung dibuka tender paturehon aoning koridor di huriata, mulai di tiktikom Minggu 10 September nok salpu, nunga di jalo penawaran sedua halak peserta tender ima atas nama CP Jayalas dohot Namora Interior dohot Furniture. Jala tender nunga ditutup di tanggal 10 September 2025. Jala nunga diputuskan pemenang tender IMA CP Jayalas naung memenuhi spesifikasi dohot harga sesuai ketentuan panitia. Jala nilai kontrak pekerjaan Godangnas Rp 156 juta, IMA paturehon aoning dohot koridor gereja, dohot kanopi ni Huria, rumah Huria.
Ulaoni sidung paling lebat tanggal 20 Oktober 25 Manang 24 September 2025 sahat 20 Oktober 2025. Pitu, pengadaan kursi tu sermon anak sidi dohot pendidikan agama Kristen. Nunga di jalo huriata tambahan sumbangan sian keluarga A. Situa Firman Siagian Boru Tapu Bolon 5 unit kursi. B. Situa Mangelem Siahaan Boru Sitorus 5 unit kursi. C. Situa Marihot Nainggolan Boru Malau 1 unit kursi. D. Situa Edison Manurung Boru Siagian 1 unit kursi. E. Nyonya Butar-Butar Situa Hilderia Sirait 1 unit kursi. F. C. Stepar Ben Marpaung Boru Simanjuntak 3 unit kursi. G. Stepanus Lambok Siagian 2 unit kursi. H. Inang Rintauli Tapu Bolon 1 unit kursi. Hobartusi dia karuas manangwik nasihol rohana lau mangurupi penambahan di kursi. Huria madok mauliate dohot turuas wik naung parsi dohot. Walu sermon panggulan nagok tiki HKBP Distrik 20 Sada Banten di hari Senin 22 September 2025 pukul 10 WIB. Borhak do panggulan nagok tiki ni huriata madohoti sermon panggulan nagok tiki di HKBP Distrik 20 Sada Banten maringanan di kantor distrik. Sia Lembaga Konseling Keluarga Kreatif Manang LK3 Mamuka sian bulan September 2025 sahat 1 Agustus 2026 di jalo huriata do ima amang situa pahala lubat toruan patu pahon magang laho pasikopon parsikolan nasida. Romawi tolu koinonia pelean persekutuan. Sada seksi paropuan. Kunjungan gerejawi Kor Ina Maria di hari Minggu 28 September 2025 di Patupa Punguan Kor Ina Maria do kunjungan gerejawi tupos parmingguon Cirarap Resort Bonang Indah nani uluhon ni inang Bibel Pro bertauli hutauru. 2. Seksi ama. Retreat Korama Huria di hari Sabtu saat Minggu 27 saat 20 September 25 di Patupa Punguan Korama Huria do retreat maringanan di Villa Libong Bogor. Nani uluhon ni amang pendeta Maridup Purba MTH. Sai diramoti Tuhan maulauni bain sangap di Tuhatta. 4. Diakonia Manang Pelean Kasih. Ucapan selamat dan doa. Full timer parhalado dohot sude ruas pasahaton. Selamat ulang tahun hari hati tubuh tu 75 halak ruas. Dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 10 tolu keluarga. Hatani debatana madok. Saya dilehon matuho sisubut roham. Jala di pasaut nasa sakami. Psalme 20 ayat 5. B. Tu sude ruas namar sahid. Saya dilehot Tuhan magogo dohot hahi pason. Hatan itu hatta namadok. Saya homa pamalumahu ale Jehoba. Asa tung malum kuhilala. Saya homa mangurupiau. Asa tung dapotan pangurupio nau. Ai hodo pujioku. Jeremia 10 ayat 14. Songoni matikting di minggu tasadarion. Dia katikting naso jina hahon. Naung manang naung tajaha. Manang naung tabereng ma di buku digital naung satu grup WA molo tungadong akana hurang takas di panuratono do di pajahaon ni tiktingon tapatakas matu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu Tuhan ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lau patupa akaulan nadenggat di huria bain sangap di guard ni Tuhatta. Horas. Tapi kay makor punguan san kita serapim.
Marede hita sian buku ede 750 lalu tas disomba hita papungulu pilihat sada A, sada B, dan 2.
Dameni di batana sumurung, sian saluhut naroha, ima mangaramuti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu, horas madita saluhut nak amang dotinang. Hatani di bata, jamita barita naulisi hanguluhonota, di minggu 14 dung Trinitatis sian buku panurirang Amos bidusia mamuka sian ayat 10 sada 1 ayat 15 hujahama di tonga-tongata diari nasasadai pajongjongokku mamuse udung-udung nisidapit namaluhai jala paulioku parik akka nabungbungi jala pajongjongokku muse akka namaluhai jala paulioku doi suang songon di akka ari mula-mula asa nasida manean pasi-pasi ni Edom dohot saluhut bang sopar begu akka natar guar tu guarhu ninna jahuba napa sauton songone idama narodo sugut akka ari ninna jahuba masih jaluam ma paninggala dohot panggotil pardege dohot panabur jadi manetekon anggur akka dolok jala bisat akka dolok-dolok sudena dungi tugi honok kumamulak akan natar buang sian bangso Israel jala paulion nasida musehuta akan natarulang laos inganan nasida ma jala pukau nasida ma akaporlak anggur laos inumon nama anggurna jala pukau nasida ma akaporlak laos panganonna dohot parbuena jala lopokonok kuma nasida tutano nasida jala dangbe pabaliok ku nasida sian tanu nasida na hulehuni tu nasida ninna jahuba debatam ido sahat ni hata itu hatta kamang dotinang hurian itu hatta topik minggu tasadarion di hata batak didok debata pai baru ngulu ni bangsona Tuhan memulihkan umatnya di padan Narubi adong dua juk somal dipakai hata memulihkan manang pulion na parjolo sian hata siup ledang sopate siup do siup namar lapatan memperbaiki menghubungkan menyembuhkan mengutuhkan memperdamaikan dan bertobat. Sian napa dua hon, sian hata salam. Lapatanna mengembalikan seperti keadaan semula. Imanggo di padan Narubi, di padan baru hata puli tong dodong juk dipakai dua naparjolo apo kata simai artinya sembuh. Jadi mulut tengok Yesus pamalum nama pitung na sobi marnidai hatai ma dipakai. Dari yang sakit menjadi sembuh, yang tidak dapat bisa melihat itu juga pulih. Do napa dua sian hata katartizo memperbaiki sesuatu yang rusak, mengembalikan ke jalan yang benar. Asa kamang dotinang secara sederhana molo didok pai baru manang memulihkan di topik minggu tahun menjadikan segala sesuatu kembali baik seperti semula. Ala memang ido mulana. Molo taingot barita panopau ni ditikiri top pada bata sian ari parjulu sa ari panopon asal dung sidung di top pada bata. Contohnya songok kajak-kajang, akka dorbia, kapapahanan, kapidung namar tonga-tonga akka sosuanan saya duduk di batado. Denggat dosa luhuk diidah,
Dia bata Allah melihat semuanya itu baik. Karena itu kalau topik minggu kita ini memulihkan. Tuhan mau mengembalikan seperti semula menjadi baik, bahkan menjadi lebih baik. Karena marsahid rikot pemulihan. Asatung lam tuhi sarna, lam tuhi pasna. Akan godang pesitaunonna yang mengalami banyak pergumulan, na pojok pikiranna, godang siadopanna, ope rikodo dipulihkan. Atik tung rahasia tonga-tongata, nuaeng, adong na paswal dohot amatta dijabu, adong na paswal doh inatta dijabu, manang adong na sudinggan hubungatta, tuakka keluarga dok si solhot, tu si matua, na marida, na marito, na marhamarangi, ope rikok do dipulihkan. Akan namar tetangga, na sudinggan hubungan na ope rikok dotong dipulihkan. Nang di akka ulau tapi tekanan niaka perkara juata, mungkin jaka nama buka usaha lagi down waeng nyope rikok do dipulihkan. Ala boydu sudi akka nama saya akka na pojok di roh manang akka situasi hinor honina sudinggan hubungan tuamat taniba, hubungan yang tidak baik dengan pasangan kita, hubungan yang tidak baik dengan anak-anak kita sekarang, hubungan yang tidak baik dengan keluarga kita hari ini sangat membebani pikiran. Keadaan kerja dan usaha kita juga yang tidak baik, ini juga bisa membuat kehilangan semangat dan gairah. Juk mahita holan namarangan-angan. Murah-murah mah tersinggung. Dang tabu pakilalaan. Dakola nih, hubungan kita dengan Tuhan pun perlu dipulihkan. Atik tung naselaun madau hita siat debata. Atik tung naselaun nunga padau hita madabu. Meninggal hon debata marhite ite akka ulaun nasodinggan. Manang atik tung naselaun tung macai jarang. Gariada jodad do hita dang marminggu, dang martangiang, dang marsaor, dang rapdo tuhatai. Ope rikodo dipadinggan. Atau ngisi duna boy padinggan to saluhu nai. Siapakah yang dapat memulihkan semua itu? Debatado na tu Pauliho saluhu. Ido badido di Psalmen 85 ayat 5, pulihkanlah kami ya Allah. Di pangido par Psalmen do di bagasa tangyangna asa di pauli, di pai baru, di padenggan, di pature de bata. Ala memang dang hago gua kita. Kita memang tidak sanggup untuk memulihkan segala keadaan ini. Alane idot tamasyat turpokon ido barita nauli tu hita saluhuna. Di bata pai baru ngulu di bangsonya Allah memulihkan umatnya. Sian situasi dok keadaan nama cai sega sangat hancur. Tuhan memulihkan umatnya. Kamang do tinang sada barita nama cai tadi sian panurang Amoson. Salah satu tema besar kitab Amos ini adalah kritik sosial dan ketidakadilan, terutama kepada pemerintah dan penguasa. Alatiki gudang do halakna madate gudang do halakna maheu holan alani pabayanan yakah panggonggomi do tak kapanungganei. Mulu idau sia duru ngulu ni bangsoe besongon na dinggad. Ala dinggad do mardalan mulu tadok maju tu bahasa tanang dinggad do mardala per minggu sudi. Kegiatan gereja semua berjalan baik. Marpesta di garejai dinggad. Akapelia pe dinggad.
Tapi kata Amos itu kemunafikan. Itu kepalsuan. Bahasa pola songoni. Hidup baik hidup di bata di Amos 5. Aku benci dengan persembahanmu. Aku benci dengan ibadahmu. Aku benci dengan hari rayamu. Karena semuanya kepalsuan. Mulut aja secara umum buku Amoson siabidu ada 1 bidu lalu. Siabidu do buku Amoson. Pasal pertama sampai dengan pasal 8 semuanya adalah teguran dan hukuman. Ima ala ni mangi sobuk ni dosa. Ala ni zorbuk ni dosa. Maka Amos menyerukan pertobatan dari kepalsuan. Hidup agama itu palsu. Denggado akka ulau-ulau di gereja do sude alai lam di dege do akka nabogosi. Orang-orang miskin dan orang-orang lemah semakin tertekan karena banyak elit-elit yang korup. Banyak elit-elit yang semakin menekan dan semakin menindas. Hukum pun diperjualbelikan, tidak ada keadilan dan kebenaran. Bereng usia dulu denggado negara tinggal. Tapi di dalamnya hancur. Maka kata Tuhan dalam Amos 5 ayat 4. Carilah Tuhan maka kamu akan hidup. Ini tema besar kitab Amos. Itu di jauh di bata di tonga-tonga di bangsa Israel. Tersongan nama sonaing. Nah terjadi hari-hari ini adalah flexing. Tidak sedikit dari para elit bukan hanya di negara kita ini. Kita lihat yang terjadi di Nepal. Di situasi yang sangat pelik dan sangat pahit dan krisis. Elit tidak menunjukkan empati dan simpati. Malah lebih menunjukkan hidup yang bermewah-mewah. Menunjukkan hidup yang gagah-gagahan. Pamer dengan kekayaan dan kemewahan. Itulah flexing. Tidak ada empati dan simpati. Maka rakyat murka. Sampai terjadi tindakan anarkis. Sekalipun kita tidak membenarkan itu. Hirasongonima di zaman ni Amos. Hanya tidak ada demonstran. Tapi Amos seorang yang berasal dari wilayah pedalaman yang disebut dengan Tekoa. Dia datang ke istana. Dia datang ke kota. Menyampaikan kritik yang begitu luar biasa. Mengkritik para elit pada saat itu. Kalau tidak bertobat mati. Biarlah keadilan Tuhan bergulung-gulung. Ido pamareta Indonesia Amos. Sian biddu sada 1 biddu alu. Alai di biddu sion marasing. Di pasat ibana baga-baga haluan. Janji keselamatan dan janji pemulihan. Apa maksudnya? Bahasa siap biddu sada 1 biddu alu. Songonima posina, songonima karasna si Amos. Mamisang. Maju asamuba. Molodang mate. Alai di biddusia didok. Janji keselamatan. Itulah karakter Tuhan kita itu. Ima hadirion ni dia bata. Bahwa karakter Tuhan, tindakan Tuhan tidak berhenti sampai pada hukuman. Tetapi kasih karunia Tuhan terus berlangsung. Hukuman bukanlah akhir bagi Tuhan. Tetapi adalah proses. Untuk memurnikan iman kita. Untuk menjadikan hidup kita lebih berkenan dan lebih baik di hadapannya. Itu terbuang nasida. Itu sebabnya Israel terbuang. Tapi janji keselamatan Allah, anugerahnya terus berlangsung. Ada pemulihan. Bonok ko mamula bangsa na tarbuangi di ayat 10 do udukna ayat 10 sada pajong jongok ko mamusi udung-udung ni si David Jerusalem yang sudah hancur. Ima barita nauli dihita kamang dotinang. Betapapun kerasnya teguran hukuman dari Tuhan, tapi tindakannya tidak pernah berhenti pada hukuman itu. Karena Dia adalah Allah yang maha murah dan maha kasih. Alania kamang dotinang hai baruon nasangud dia ma na parjulu di bari tahut tuhita. Pemulihan apakah yang dilakukan Tuhan atas umatnya?
Nah parjolo sen ayat 10 ada satu ayat 12 debata baik baru udung-udung ni si David. Allah memulihkan hubungannya dengan umatnya. Baik baru parsauranna padinggaton hubunganna dohok bangsoi. Didok dia 10 sadai, di arina sadai pajong-jongok ku mamuse udung-udung ni si David nama luai. Jala pauliok ku parik akan habung-bungi, jala pajong-jongok ku muse akan amaluhai jala pauliok ku doi suang songo di akka ari mula-mula. Dung tarbuang bangso Israel dang adong besirro hama mering huta Jerusalem. Tapi ada orang soi, ada orang sotar buang soi nama tongamna. Ido bain adong edeni korama doete. Ohuta nauli jala najekar. Jerusalem na na doho. Sion nauli sangap doho. Alamam musere do. Ima gobaran ni Jerusalem. Dang adong huta tudos tusi. Tidak ada kota seperti Yerusalem. Kemegahannya, kemajuannya, keindahannya, wibawanya begitu mengagumkan. Alai dung madabu, ala Israel tu bagasa dosa, terbuang tu Babel segama Yerusalem. Dang adong sirro hama mereng. Dang adong. Ubaga ma Yerusalem si bea-bea. Jadi mulu gudang naik kalak masih tu si bea-bea. Lubi-lubi sini ma Yerusalem hati hai. Lebih dari itu kehendaknya. Alesi gado sudah ini, lengse dosa sudah ini. Alai didok debatama. Pauliok ko mamuse udung-udung ni si David. Pajong-jongok ko mamuse udung-udung ni si David. Dohot parik ni hutai. Pajong-jongok ko akan namaluhai. Sesuatu yang tidak mungkin. Yerusalem itu pamusatan ninggulu ni hala Israel. Pusat kehidupan, baik agama, baik pemerintahan, dan semuanya ada di Yerusalem. Sebab di Yerusalem lah tabut perjanjian diletakkan. Ima pamusatan ninggulu nasida. Alani molo didok debata dia 10 sadon. Pajong-jongok kumamuse udung-udung ni si David. Allah membaharui, memulihkan hidup umatnya. Dang holan huta Yerusalem, tetapi identitas. Kalau Yerusalem hancur, itu berarti Israel hancur. Dang targuar benasida bangsona pinilit ni debata. Maka kalau Tuhan memulihkan Yerusalem, Allah memulihkan kembali hubungannya dengan umatnya. Alanya semata-mata karena janji Allah. Allah baga-baga ni debata doi, Allah pada ni debata doi itu si Daud. Menurut aja 2 Samuel 7:10 didok debata sono. Keluarga dan kerajaanmu akan kokoh untuk selama-lamanya di hadapanmu. Tahtamu akan kokoh untuk selama-lamanya. Maka dasar dari pemulihan itu adalah janji Tuhan. Dasar dari pemulihan itu adalah kasih setia Tuhan. Allah ingat dengan janjinya. Baik kepada Abraham tetapi juga kepada Daud. Tuhan ingat dengan janjinya. Maka Tuhan memulihkan Yerusalem. Memulihkan hubungannya dengan umatnya. Yang tidak mungkin sangat pasti di hadapan Tuhan. Masih putih hota. Molosongoni segani Yerusalem. Kalau begitu hancurnya Yerusalem, tapi Allah berjanji dia akan memulihkan. Maka amang dan inang yang perlu kita bawa pulang dari teks khotbah ini, katakanlah dalam hatimu, tidak ada hidup yang terlalu hancur yang tidak dapat dipulihkan oleh Tuhan. Amin. Tidak ada hubungan yang terlalu hancur. Hubunganmu dengan suamimu, hubunganmu dengan mertuamu, hubunganmu dengan keluargamu, hubunganmu dengan anakmu, atau hubungan anak dengan orang tua. Tidak ada yang terlalu kaku, yang membeku, yang tidak bisa diperbaiki. Tuhan saja memulihkan hubungannya dengan umatnya. Dia batape di bayi baru do muse parsauran na do bangso nai. Asa targuar musi nasida bangso na pinilit di bata bangso na tarpaso-paso. Maka amang dan inang saya katakan sekali lagi, tidak ada rumah tangga yang terlalu hancur. Mana tahu saat ini, dari tengah-tengah kita dalam kehidupan kita saat ini, ada beban di tengah-tengah keluarga kita. Hubungan kita dengan pasangan kita tidak baik hari-hari ini.
Tidak ada rumah tangga sehingga kita memilih untuk bercerai, untuk berpisah. Tidak ada hubungan yang tidak dapat diperbaiki. Bagaimana Tuhan memperbaiki hubungannya dengan umatnya, mendirikan kembali Yerusalem yang telah hancur itu. Tidak ada rumah tanggamu yang terlalu hancur yang tidak dapat dipulihkan oleh Tuhan. Jangan dong. Maka bercerai bukan pilihan terakhir. Allah sanggup memulihkan. Bukalah hatimu pada Tuhan. Tidak ada hubungan yang terlalu kaku dan beku dengan siapapun. Atik boha ngamer bula-bula manang martau tahun dang masih atoa kita dohot simatuata dang masih atoa kita doh edata do takang kita do akahata semua keluarga kita mungkin. Tidak ada hubungan yang tidak bisa diperbaiki, dipulihkan. Songo dia debata pajongjong muse udung-udung ni sidapiti songon nase laon. Tuhan juga sanggup memulihkan hidup kita yang menurut kita terlalu hancur dan tidak dapat diperbaiki. Tasuam media bagasar rohatta. Asa olo hita mardame muse. Asa olo hita muse di paulu di bata. Dot akan nama bejuk rohatta. Dot akan nama ngarsai ita. Tuhan sanggup memulihkan semuanya. Napa dua hon kamang do tinang sian ayat 10 tulu 10 patima. Dung di pai baru dia bata di paulu dia bata udung-udung di sidapit di pading gemusia parsauran na do bangsonai. Di baga-baga hor dia bata do dia bata pai baru ngulu si ganupari akana niulan ni bangsoi. Allah memulihkan kesejahteraan umatnya. Ayat 10 tulu idama narodo aka arisugut masih jaloama paninggala doh panggotil pardege doh panabur jadi manetekon anggur aka duluk jadi bisa aka duluk sudena dung itu ginhonokuma mulak aka natar buang sian bangsoi jala paulion nasida museh huta aka natar ulang laus inganan nasida ma jala pukaun nasida ma aka porlak anggur laus inumun na anggurna jala pukaun nasida ma aka porlak laus panganon na dohot perbuena dang holan hubungannya dipadinggan dohot bangsoi dang hola Jerusalem dipadinggan ale dohot do aka pangulaun di bangsoi gabi sumuang muse hidup dalam kesejahteraan dan hidup dalam kemakmuran ale kota catat don bagi orang Yahudi amang dan inang arti yang diberkati bukan berarti hartanya berlimpah. Yang diberkati bukan berarti harus kaya. Tetapi ukuran bagi orang Yahudi dalam konteks kesejahteraan adalah kalau dia bisa menikmati hasil pekerjaannya, itulah hidup yang diberkati. Ala didang tergabusak kita di bata. Muluboi dope ta persaulihon ta nikmati perbuai ni akan taula. Muluboi dope akka amang mangak kamu di rumah tanggamu cukup dope si panganommu boy dope marsikola akka geleng tai sian hasil nita balbami di pasu-pasu doh mulu boy dope marsikola akka geleng tai sian rengge-rengge name meton natar pasu-pasu doh dang sa ikon akka nabalga dang ikut jolo mamorahian asa dohonon natar pasu-pasu ima banget tusion ni halak Yahudi itulah iman orang Yahudi mulubui dope ninikmatan sian akana niula nang otiki alisikop sekalipun sedikit tetapi cukup itulah hidup yang diberkati itu didok dia bata di son pukau nasida ma porlak merperbui ma anggur inuman nasida ma anggure pukau nasida ma porlak mangula manasida mangam manasida siani jala ido di pasal 122 ayat 1 2
Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Apabila engkau memakan hasil jeripayah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Apabila engkau memakan hasil jeripayah tanganmu, maka berbahagialah engkau, baiklah keadaanmu. Jadi orang yang berbahagia dan orang yang baik keadaannya kalau dia bisa memakan jeripayah tangannya. Dan jeripayah ni tangan ni halakan. Marhide-hide na manakko. Marhide-hide na korupsi. Dan jeripayah na. Tapi kita akan berbahagia selama kita memakan hasil jeripayah tangan kita. Inilah hidup yang diberkati dan tidak berkekurangan. Alai ahamana masa. Jut-jut di tonga-tonga ning ulutong. Jut-jut dugabi holso. Gudang lohala na holsoan. Taringot tungulun. Dakkolan na pugus na holsoan. Alai dohok do na mamora holsoan. Ala memang nga karakter na. Jadi dong soal mamora manang napuguson na holsoanon. Ini soal karakter, kebiasaan, habit. Sang siau di surga pehedon se holsoan do tongon. Ngasa hape di surga. Hape yang bukan surga sa bulut talui dang adong be. Si ayon ali se holsoan di mana? Adong do halak na songoni. Ngasih kok pesude ali se holsoan. Ai mada. Taburu jan naking sudi si pangano ni. Tadok majora acara pertanyaan mana ngarisan ate. Taburu sudi. Alilah sodong mabino mulakin na. Ala bino plastik ni besi jabu. Yas borhat yasmu mulak yas sidutu plastiki. Ese holsoan. Ai taga merohanat tong dang holan di sibana butong. Sado mo se tu jabu butong. Sumali pulit ni berjabi. Tabudunya na laila sodong mabino mulak. La pasudinnya mana kan? Edang hingulu na dimenggan. Maka amang dan inang rasa khawatir itu sebenarnya holsoan itu pertama-tama bukan karena keadaan. Tahu? Dan holas situasi mabejol mai holsoan akan holsoan ini. Tapi memang hati yang sudah dipenuhi rasa kurang dan kurang. Ay adong botol aku na satu ngabotolan. Anggo halak na saya holsoani perjulu na kosong ne di bereng. Tinggal satu nga botoli na kosong ne do perjulu di bereng. Malapatan nyo niturin na do. Eliang gak kahalak na maloma dok moliate yang selalu bersyukur. Dia akan melihat setengah yang berisi. Tarhilala do pion. Bodo beba pasobu uas. Masih bisa menolong dahaga. Maka cara pandang kita yang membuat kita sering khawatir. Alani do Yesus naking depisteli. Apa dari mana kita perlu belajar? Pandanglah burung-burung di udara. Apa kelebihan kita dari burung-burung di udara? Ada sumurung do hamus ya ini na Yesus. Apa kelebihan kita, keistimewaan kita? Memang ikon narak karejo di epidongi bidang boy dapok mangani mulusuha bang ditadi kunasarna. Alaina berjolo hasurungat ta siap pidongi dan adong hapor siau di bidong. Burung tidak mempunyai iman. Burung tidak mempunyai akal. Dang manabur dang manggotil dang papungot tu sopo ala di permudu dia bata. Hape hita manabur do hita, manggotil do hita, garia ada adong do penata papungot otik-otik. Pasa pola holso di nguluan. Dong marga do ngulu siap pidong. Dong marga hita si pidong namar tonga-tonga lagi itu. Kerjakan bagianmu. Selebihnya serahkan pada Tuhan. Pandanglah bunga-bunga di ladang yang tidak bekerja dan tidak memintal, tetapi pakaiannya lebih indah daripada Salomo. Sekalipun hidupnya singkat, nuaing ibana di parulus ale andong malos doi. Sementara kan begitu pendek kan, edang gumajang ngulut tesian akadu na didayangi. Bukankah hidup kita lebih panjang daripada bunga-bunga di ladang? Tidak bekerja, tidak memintal, ale di parulus di mata. Tuhan mendandaninya begitu rupa dan begitu rapi dan indah. Domar gaduh hita duhuti,
Tanga dok kaporsiaon ni. Ala hita dong do haporsiota. Ala ni do di dok Yesus maksudnya. Akana hol soa dinguluon. Taringok tu si panganon sinumon do parebiton. Tudus di tu halak naso manada debata. Maka Yesus berkata, orang yang selalu khawatir dalam hidup ini adalah orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Maka jangan pernah kompromi dengan rasa khawatir. Tuhan sanggup memulihkan umatnya, memberikan kesejahteraan pada umatnya. Kita kerjakanlah yang menjadi bagian kita. Nah parpudi sahalima kamang dotinam. Pemulihan dari Allah menjadikan Israel kokoh sampai selama-lamanya. Ayat 15. Maka aku akan menanam mereka di tanah mereka, dan mereka tidak akan dicabut lagi dari tanah yang telah kuberikan kepada mereka. Firman Tuhan Allahmu. Di sada buku judulnya Yahudi Tuhan dan Sejarah. Nah sinurak ni sahalak namar gor Isaac Max Diamond itu gimana sama. Israel merupakan salah satu bangsa yang paling berpengaruh dan mempengaruhi peradaban sepanjang zaman. Israel bisa bertahan 200 tahun tanpa raja. Tanpa raja dan tanpa nabi. Siapa dan nabi baru, siapa dan narubi itu pada nabi baru, tidak ada nabi-nabi di sana. Olak ni Maleaki do. Itu yang disebut dengan intertestament. Dadong na manguluhon na sila. Alay nang pesongoni tanpa raja, tanpa nabi, tetapi tradisi Yahudi dan iman Yahudi sangat kuat membuat mereka bertahan. Anggu peradaban ni nasing nai nasarupa dok nasida Mesir, Syria, Babilonia, dangadong penuaing. Begitu terkenal di perjanjian lama, tapi hari-hari ini tidak ada. Hilang di telan zaman. Tapi berbeda dengan Yahudi. Tetap eksis peradabannya, imannya, agamanya. Jala menurut penelitian Akamang Dotinang, bahwa kelompok etnis yang paling menguasai dan yang paling bisa mempertahankan kepribadian, kebudayaan dan imannya adalah bangsa Yahudi. Mereka sulit dipengaruhi oleh budaya luar, sulit dipengaruhi oleh ajaran dari luar. Maul. Tapi yang manuaing. Udang do akka peni-peni muna luar biasa, terutama di kemajuan nuaing itu berasal dari bangsa Yahudi. Akan habis terjala jalan malu. Ternyata akamang dung diselidiki apa yang membuat. Aduh membaik. Sian name met akayanakon yala Yahudi mulai umur 4 tahun ketika dia bisa berbicara. Dia selalu diajarkan, diwariskan hal-hal yang berkaitan dengan kerohanian. Tur diajari do, audu jahuba debatam ninna debatata. Tur diajari do hata haporsiauni. Diajari do akang ulu narikot di partoldion. Dang manigor tu sinagogi manang tugarija, dijabu do diajar honnatorasi. Dia disuruh mamusia tu sinagogi marsiajar. Ala dangadong parsekolahan. Mulunuaing dungadong parsekolahan, rumah, gereja dan sekolah. Ini 3 serangkai. Inilah yang membentuk karakter anak-anak Yahudi. Maka orang-orang Yahudi dalam usia remajanya bukan lagi mencari jati diri. Apistar-pistar halak Yahudi nang pe remaja dobe. Apistar sudah bisa menentukan arah hidupnya, sudah punya jati diri dan tidak mudah diombang-ambingkan. Maka kaitan natuhita. Bahasa buina sida songoni. Jito holo ni Yesus di Matius 6 ayat 30. Jumulu malului hamu harazau ni debata dungi tabahonon nama akka ordeng Tuhan. Ido mabenda sida songoni. Mencari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Tapi ada yang makan. Peradaban dunia sekarang ini banyak dikuasai oleh orang Yahudi. Bermula dari sana. Alanya kamang dotinang tugas tanah perpudi bagaimana supaya peradaban kita ini bertahan. Lumubi di hamajun ni zamanon. Murado halak nuaing di moleng-oleng. Murado halak nuaing di balidda-lidda. Dang holag gereja bertanggung jawab taringot tu korahonian yak kayanakon.
Ale jumulo do hitakan atoras. Kok kita do mengajar honi parjulu. Kok 3 serangkai do. Gereja, sekolah dan rumah. Ini 3 serangkai membentuk kepribadian anak. Ale no balga di jabuma. Unang tasalahon anak guru sekolah minggu molo so dibuat anak kotai patik. Ayah adu dijar guru sekolah minggu tuh di gereja. 2 jam do nasida. Lubine di hita do. Rak doti ta do nasida. Kita lah yang bertanggung jawab untuk mengajarkannya. Amin martang yang mahita. Mulai tema rohanami di huali jahuba di bata amanami. Didenggan di basam do tasini roham. Lumubi madi hatam naung hujalohami. Holong ni rohami Tuhan. Nang hagugu omina tukpai baru. Akkanong siga. Akkanong maluha. Nang rohanami na mahluha ope. Hati kami yang hancur. Hinurhoni akka paru kilo nama cedodok. Tidak ada hati yang terlalu hancur yang tidak dapat dipulihkan. Tidak ada hidup yang terlalu gagal yang tidak dapat diperbaiki. Bahkan tidak ada hubungan yang terlalu kaku dan membeku yang tidak dapat Tuhan pulihkan. Tukdoh gugum nang asini roham. Pauli-ulihon jalapai baru ngulunami nang sigahon alani dosa. Urupi mahami mangukak rohanami. Jala mernida holong ni roham nasunding gani. Pauliuli matuhan jalapai baru mangulunami hobar tulomo ni roham. Saitotong urupi jala taiti hami. Makarikotol lomo ni roham disadok ngulunami. Pos rohanami Tuhan. Akan erikot di ngulusiganu pari. Nang akka odeng pe tabbahonom mudo dia kana burjumar roha. Paso-paso masudi ruas ni huriam kamanami nanami nang akai anakon nasida di tonga-tonga ni rumah tangga. Rahut akka ruas ni huriamon di bagasan holong ni roham. Asa totong mardame sonang di tonga-tonga ni rumah tangga ama dohot ina na toras dohot akai anakon. Marhiti Tuhan pos rohanami. Molo di bagasan dame nang hasonanga kami di rumah tangga nami. Sai use-use nom mudo paso-paso na sumurungi. Paso-paso maka ruasmu di si ulau nasida si gano pari. Setotong tiroi jala tuturi hami saluhu na mangulahon akka ulau nami. Asa dinggan jala marture saluhu na. Marhitili honomu maparbui na dinggan. Bui hupar sauli ho kami. Sian gogo nang huduk nami. Idong ulu natar paso-paso. Lehon ma gogo dia karuas ni huriam na di bagasan haga leon. Asiroham paso-paso akaruasmu na di bagasa parsahiton. Lehon mahahisaron nang hamalumun. Ragam Tuhan dalam lahomanupahihi. Apuli akaruas muna di bagasan arsak ni roha. Kudang namasa nambabain pojot roha ng pikiran nami. Sipatadang hagugua kami mangadupi sa luhuk na alepos do roha nami. Say na do nga namu jala parguguam mo do hami ari ganupari. Mangadupi akahamaolon na masa di ngulu namion. Tumubi di tonga-tonga ni rumah tangga nami bi. Asa jupang nami hamonangan. Tongali Tuhan nama nami. Pasu-pasu manang akay anak ko ni ruas ni huriam. Na met nang songonyak ka ng marsikola. Na mga lulipar karejuan. Sehototong napatongoton. Dohot akka ng kareju. Narap dohot na sida manang nadaupe. Sa tutangamu masaluhuk na. Homa manggonggomi jala majagay. Di hagalion nami songon natoras dang gugu nami nang hapistaran nami doho pikiran nami gumudang maasini rohami mangaramuti akka nakon nami asa daw siyan nasamara doho siyan akka tordito dini zamanon narkoba pergaulan bebas
do taka kenakalan remaja noaeng. Paso-paso akka keluarga nasai tarpaima di hagabion. Sai homa mamasu-masu bortian yakaina. Mangaleon hosa ni hazol maon. Tubuan anak dohot borusian asidot holong neroham. Akan aposo ni huriami naung masihol di sirokap ni todina. Sai tongos mak. Sirokap ni todina. Dongan na saha porsiaon. Jala dongan na majalo akan na dumingga di tonga-tonga ni nguluna sian asin neroham. Paso-paso huriam hakabi bitangarang kota. Kapar haladu sudi nang aka panitia rapamilau pahebakon nang pauliuliun huriam. Tong moliate marohanami diho. Saha dihoma daging doho todinami. Paborhak mahamisian bagas joromon manopot rumah tangga doho ulau nami di bagasan dame nang sonang neroha. Homa manguluhon ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Oh
bata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mau diutus. Pasahat tabi masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso meja laramoti asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihat tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa tuhame, unak kami togihon tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim.